Bonsoir. Ce soir, c'est Mamie qui raconte l'histoire de la curieuse petite fée de l'hiver. Dans le royaume du cœur de la forêt vivaient toutes les fées, et parmi elles, les fées des 4 saisons. Ces 4 sœurs se prénommaient Printana, Ethéna, Automna et Hiverna. Leur rôle était de faire respecter l'équilibre des saisons sur la terre. Un jour d'été, Hiverna s'aventura particulièrement loin dans les bois. La nuit commençait à tomber et elle se posa sur une branche pour admirer le paysage. Elle aperçut au loin une montagne au sommet de laquelle s'élevait un vieux château. Une petite lueur scintillait en haut du donjon. « Qui peut bien vivre là-bas ? Je vais aller voir, pensa la petite fée curieuse. Elle arriva bientôt devant une fenêtre entr'ouverte et vit un magnifique gâteau posé sur une table. Elle s'en approcha. Il sentait bon la fraise, et comme Hiverna était très gourmande, elle posa sa baguette à côté de l'assiette et se mit à déguster une fraise. À peine eut-elle avalé une bouchée qu'elle entendit un grand bruit au-dessus d'elle, et clac, une cage en verre venait de tomber sur l'assiette. Sans sa baguette magique, rien à faire. La petite fée était bel et bien prisonnière. « Ha ha, une fée! Jamais je n'aurais pensé avoir une aussi jolie prise !» s'écria un ogre en entrant dans la pièce. Toute tremblante, Hiverna se réfugia derrière le gâteau. L'ogre emmena la fée dans une grande chambre remplie de cages. Hiverna y vit des oiseaux, des écureuils, des lapins, tous plus tristes les uns que les autres. Elle posa la baguette magique sur la cheminée, puis jeta la pauvre Hiverna dans la cage d'une petite souris. « Comment vais-je sortir d'ici ?» se demanda la pauvre fée, tout en serrant contre elle la gentille petite souris. Heureusement, Printana avait tout vu. Ce soir-là, elle avait décidé de suivre sa sœur pour savoir où elle allait. Sachant que ses pouvoirs à elle seule n'étaient pas assez forts pour combattre l'ogre, la fée du printemps s'envola aussitôt pour chercher ses 2 autres sœurs et la reine des fées. Printana dut se faufiler entre les gros flocons qui commençaient à tomber car l'emprisonnement de la petite fée de l'hiver avait déréglé le cycle des saisons. « Partons immédiatement !» dit la reine, après avoir écouté le récit de Printana. Et bientôt, les 3 fées et la reine arrivèrent au château de l'ogre. Il faisait nuit maintenant, et la neige tombait abondamment. Hiverna fut folle de joie en voyant arriver ses sœurs et la reine. Une cage de verre. Il faut unir nos forces pour la briser. Hiverna, protège-toi derrière le gâteau, ordonna la reine. Les fées pointèrent toutes ensemble leurs baguettes vers la cage, et le scintillement des étoiles magiques brisa le verre en 1000 morceaux. Sitôt libérée, Hiverna récupéra sa baguette magique et aida ses sœurs à briser les cages des pauvres animaux. « Enfin libre !» s'écrièrent-ils tout joyeux. « Chut, écoutez, des pas, c'est l'ogre qui revient !» murmura Hiverna. « Tenez-vous prête !» dit la reine, et elle prononça la formule magique. « Que givre et froid à jamais tu sois !» L'ogre n'eut pas le temps de comprendre ce qui lui arrivait, qu'il se retrouva figé, transformé en statue de glace pour l'éternité. Les fées et les petits animaux poussèrent des grands cris de joie et tous remercièrent la reine. Dès que les fées et les animaux furent hors du château, Hiverna déclencha une tempête de neige éternelle jusqu'à ce que l'on ne puisse plus rien distinguer de la abominable demeure, pas même la pointe du donjon. La montagne était maintenant un sommet immaculé. « C'est parfait, » dit la reine des fées. « Désormais, plus personne ne s'aventurera en cet endroit. »« Majesté, je promets que jamais plus je ne m'éloignerai ainsi, » murmura timidement Hiverna. Au royaume des fées, tout rentra dans l'ordre. Le bel été reprit ses droits, faisant fondre la neige dans la vallée. Hiverna continuait à se promener dans les bois avec ses nouveaux amis, les animaux, mais plus jamais elle ne s'éloigna du royaume des fées. Souvent elle regardait au loin, de très loin, la montagne aux neiges éternelles, et se souvenait de sa mésaventure. Jamais plus la petite fée de l'hiver ne serait trop curieuse. Voilà. Bonne nuit, faites de beaux rêves, et à demain.